Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Dilikot nibak nyan, takzim, takrim, keumuliaan tanyoe bersama pada gurée Ayah Fauzi dan gurée-gurée tanyoe banmandum nyang ka berhadir di sinoe. Istimewa sekali kepada seluruh jamaah sekalian nyang mantong neubi até lé Allah cinta keu ileumé, cinta keu ibadah, dan nyanlah hal nyang paleng beuruntung geutanyoe udeb dalam dunia. Maka baiklah, bak uroe nyoe geutanyoe cuba taingat, takaji sikrek tutoe dari Rasulullah, di mana Rasulullah neupeuingat geutanyoe teuntang dua boh hal nyang sering tersia-siakan, sering terbuang. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhah wal faragh." Dua boh nikmat nyang keubanyakan manusia rugoe hana geutu'oh manfaatkan dua boh nikmat nyan. Tersia-siakan. Na modal, dua boh modal nyang cukup beuruntung, nyang biasa tersia-siakan, hana termanfaatkan oleh manusia dan kebanyakan manusia, yaitu as-sihhah wal faragh, sehat dan kosong watée. Le that keusehatan nyoe tersia-siakan. Óh lheueh nyan watée kosong terbuang. Padahai di dalam geutanyoe peuseulamat droe di dunia dan akhirat, dua boh keukuatan, dua boh modal nyang paleng rayeuk. Peurtama, sehat. Keudua, na luwang watée. Watée tauku-uku luwang watée nyan, kosong watée nyan, le teubeuh. Teubeuh pakon? Roh tabeuh. Ho tabeuh? Tabeuh bak hal-hal nyang hana peunteng. Watée na watée kosong, roh tapaké bak sesuatu nyang hana peunteng, padahai na nyang leubeh peunteng. Meunan cit watée sehat, sehat teunaga, le tapaké keusehatan bak sesuatu nyang hana peunteng. Sehingga neupeuingat lé Nabi, Islam geupeurunoe geutanyoe supaya takeubah ata hana peunteng, tapaké nyang peunteng-peunteng. Ngon Nabi neupeugah, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih." Seujroh-jroh Islam manusia meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Atra nyoe nyoe berhasil neupeuingat lé Nabi para sahabat, sehingga hebat-hebat that sahabat. Boh sahabat ureuëng inong, boh sahabat Rasulullah ureuëng agam. Saboh generasi nyang luar biasa. Peue sabab? Ureuëng nyan beutôi-beutôi ureuëng nyang geupeurgunakan keusehatan bak nyang paleng peunteng dan keukosongan watée bak nyang peunteng. Hayeue ureuëng nyan kon kareuna tuboh ureuëng nyan leubeh teuga, kon kareuna ureuëng nyan leubeh sehat, teutapi ureuëng nyan leubeh ureuëng nyan phon ilée insaf, keusadaran. Nyang keudua, leubeh ureuëng nyan hana boh-boh watée. Maka singoh uroe akhirat, biasa deungoe peugah-peugah, trok asoe syurga, di tingkat apapun ureuëng nyan, hebat that di syurga nyan. Tingkat nyang paleng ateueh di syurga, sampai tingkat nyang paleng bawah, deurajat nyang paleng bawah, mandum meunyeusal. Nyan nyang asoe syurga leubeh lé asoe nuraka. Peue meunyeusal? Na kosong watée siminét hana rhoh geupakée bak beuzikir dan bak beuribadah. Nyang ideh teuduek watée geuingat, padahai lôn jameun, lôn teumé na watée nyang teuboh. Pai siminét, siumu udeb, siminét teuboh. Watée geukalon pahala sikrek ucab la ilaha illallah, nyang lagée neupeugah lé Nabi Isa, ucapan la ilaha illallah nyan leubeh geuhon daripada donya ngon langét balasan jih di akhirat. Mai tanyoe, ka leupah jai teuboh watée. Tapi pajan barô meunyeusai, watée trok keudeh teungoh. Watée takalon hasil dari sikrek untaian zikir. Sikrek untaian zikir. Barô mubayang masa lam donya jameun, ilôn meudit lôn tem jameun, leupah jai lôn teumé meuratéb, abéh teuboh tu. Hai nyang siminét sagai teuboh watée siumu udeb, meunyeusal teuboh. Mai tanyoe kiban uroe. Nyoe tanyoe ka meunan, meunyan pih laén na lom, taboh lom. Ya ukeue taboh lom. Padahai nyang ka u likot kok jai ka teuboh watée. Nyoe umu teuh nyang ka na meuseujih boh 40 thon, 50 thon, 60 thon. Nyang ka teuboh keu teungeut sit nyan ka hana padak, hana cara. Hai teuboh keu teungeut. Teuboh keu teungeut nyan sipeureulée kan? Siuroe simalam 24 jeuem. Teungeut padit jeuem? Padit? 8 jeuem. Nyan na tamah lom. Sira duek-duek, sira beuet, teungeut lé siat. Lagée ureuëng jieb kupi dah, snack. Tamah-tamah nyan, kadang leubeh teuh tahitong. Rajeuet lah, bék takheun leubeh, siuroe 8 jeuem teungeut. Nyoe 8 jeuem kan, lam 24 jeuem kan sipeureulée. Ka nyoe? Berarti meunyoe lam 10 thon taudeb, lam 30 thon taudeb, 10 thon teungeut. Teudakoh keu teungeut, nyang jeuet keu udeb kan 20 thon. 10 thon teungeut. Meunyoe nyang 60 thon udeb, berarti 20 thon teungeut. Jai teungeut rupa jih. Cuma gét cit hana le teungeut ngon jaga, mantong 20 thon, mantong tinggai 40 thon keu jaga. Nyan cit ka teuboh dah kira. Teuboh watée nyang hana tapakék bak teumpat keubaikan, nyan cit hitong. Maka nyoe kheueh neupeurintah lé Rasulullah, juga neupeugah lé Saidina Umar, "Hasibu qabla an tuhasabu." Tahisab droe teuh ilée sigohlom singoh geuhisab di akhirat. Nyoe singoh di padang mahsyar geuhisab mandum. Geutong, peutreun buku mandum. Cuman sigohlom ideh geuhisab lé para malaikat, Nyoe uroe nyoe ka jeuet tahisab keudroe teuh. Kira-kira dimna watée nyang teubeuh sia-sia. Nyan nikmat Allah nyan. Dimna watée hana tapaké, dimna dosa dan keusalahan, dimna amal keubaikan, tahitong keudroe teuh ilée. Nyang jeulaih, han beutôi droe teuh tahitong. Pasti salah. Pakon meunyoe tahitong dosa, dosa nyang ingat-ingat teuh sagai. Malah meunyoe nyang ka treb-treb lagée hana silé, nyang ka treb jameun meuseujid. Na dosa ka 10 thon ka u likot, idéh takira hana lé. Pakon ka treb? Sabab ka tuwoe teuh. Teutapi lam buku malaikat, bak Allah Taala mantong na ata nyan. Droe teuh ka tuwoe, idéh mantong meutuléh. Maka, nyoe watée siat-siat teuk sagai, siat teuk sapo taudeb. Ék tabayeue ata nyan mandum. Nyan nyang peureulée taseumiké. Nyoe harôh tabayeue. Sigohlom maté harôh bayeue. Na seumangat? Na seumangat. Beutôi-beutôi nyoe bayeue mandum. Nyoe hana pike peue laén. Bayeue utang. Utang mulai jameun ka. Tahitong-hitong, hai na taibadat, pi ka abéh keu tameuupat. Na tameuratéb, ék seb bayeue keu dosa. Maka, ata nyang ka teubeuh ka u likot hana pat tapaké lé. Nyoe tinggai, nyoe mulai taduek nyoe uroe nyoe. Ukeue nyoe reuncana, na reuncana boh lom? Beutôi. Nyoe reuncana lôn patéh beutôi. Keu peubuet hana teuntée. Ka ya? Sabab nyoe reuncana gét ka jameun ka. Kok treb ka reuncana taneuk peugét droe teuh. Droe jih pih kok brat yakin ka taneuk peugét droe. Dudoe ka hana jadeh. Keutika ada alasan. Pakon keu jih hana jadeh? Karena tabiat beuh-beuh watée. Ha. Beuh-beuh watée. Teubeuh watée tapeugah haba hana mupeue. Hana mupeue jih tapeugah haba, tameurumpok ngon-ngon nyoe, tameurumpok. Nyan teuh lheueh, nyan tabeudôh inan, ci duek that teumike, peue ka tapeugah bunoe kon dum. Nyan bék ilée nyang bunoe, bék ilée nyang bunoe, dari trok inoe bunoe. Kira-kira peue tapike, peue tapeugah. Ha. Nyan di hana le nyang hana faedah tapeugah kan? Hai peue-peue nyang takalon takomentar. Takalon rumoh, oh ma leupah lagak cék rumoh nyan. Oh ma gura, meunan meudeh bék meunan geucék. Tajak bak khanduri bak ureuëng meuninggai atawa bak ureuëng meukawen. Tapareksa peurata, tapareksa ka takomentar, leupah lagak sarong bantai. Ha. Boh nyan ata takomentar nyan na pahala? Hana kan? Ha. Padahai meunyoe tameuratéb, ka meurumpok meuratéb 50 goe. Pi kon takomentar bantai, takomentar peurata, takomentar nyoe, takomentar jih. Nyan malaikat tuléh mandum. Geutuléh mandum. Meunyoe tabaca keudroe dah na mupeue nyang tapeugah. Peue ka tapeugah nyan. Untuk uroe akhirat. Sabab malaikat nyan, nyang tukang teumuléh geutanyoe, hana buet keu laén nyan. Peue na geupiôh gajah kupi lé siat, hana sapeue that. Watée taitong-itong keudroe teuh, le teubeuh. Nyoe meupeugah sajoe nyoe niet han beuh lé kan. Tapi watée peue nyang takalon teutap takomentar lom. Akai nyang ka na nyan teutap tapeutheun han tarobah. Nyang keu reuncana-reuncana geuh nyoe lagée. Reuncana sagai. Pajan baru beutôi? Keusalahan dan keubiasaan nyang salah barokon langsong tarubah. Cok keusimpulan. Taingat meunoe mantong. Ci eu siat ngon geutanyoe nyang santeut umu geutanyoe. Nyang santeut ngon umu geutanyoe, tapi uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Ci ingat dah. Tho na. Malah nyang di bawah umu geutanyoe uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Nah? Na kan? Gobnyan uroe nyoe na geupeugah haba lom? Hana kan? Hana sapeue pih, geuibadat hana lé, geupeugah haba tan lé, komentar nyoe, komentar jih sapeue tan lé. Pakon? Modal umu ka abéh, nan ajai. Ureuëng nyan, ureuëng nyang ka woe bak Allah nyan, uroe nyoe leupah hawa geuh até geukalon geutanyoe mantong udeb. Hawa geuh pakon, seandai jih lôn lagée gobnyan udeb, na udeb, han lagée akai gobnyan boh-boh udeb. Ka lôn rasa. Uroe nyoe meunoe aju. Taanggab aju geutanyoe ka maté sigoe ngon geutanyoe nyang ka awai nyan. Taanggab uroe nyoe geutanyoe mantong ka neupeuudeb keumbali lé Allah. Nyang ka lheueh lagée ureuëng jih, hawa untuk udeb keumbali, taneuk lakukan sesuatu peunoh seumangat, hanya untuk bék meunyeusal watée maté. Nyan uroe nyoe, meuseu nyan, ék tacok sikap uroe nyoe. Taanggab aju ka meuninggai. Ka lheueh meuninggai nyang ka likot. Nyoe udeb leubeh deh nyoe. Ha, pura-pura nyoe. Ha, geutanyoe ka udeb keumbali. Ka lheueh tawoe bak Allah lagée ngon geutanyoe syedara geutanyoe nyang tantot umu ka geuwoe bak Allah. Atra nyang geuhawa lé ureuëng nyan na bak jaroe tanyoe ureuëng. Ureuëng nyan leupah hawa geuh udeb geuneuk ibadat. Leupah hawa geuneuk udeb geuneuk taubat, geuneuk peuseuleusai hawa geuh that-that teuh kalon teuh. Tapi atra nyang geuhawa lé gobnyan na bak jaroe tanyoe keu? Nyoe meunan. Teutapi atra nyang na nyan usia kosong watée, keuseuhatan lam udeb nyoe, nyoe biasa teutipu geutanyoe. Harôh tamanfaatkan. Pada saboh saat akan tasesali, gata. Hal nyang paleng beuruntung taduek uroe nyoe, bék tapreh meunyeusal lheueh maté. Seumaken cepat meunyeusal, seumaken baik. Maka untuk meunyeusal nyan, peurtama, beu le tapeugét reunungan, taduek sidroe teuh, teusidroe-droe taduek. Tateupiké nyang ka u likot. Óh lheueh nyan ukeue nyoe kiban nyang terbaik untuk droe teuh. Walaupun siuroe teuh umu tapagée, siminét beurharga, peue lom siuroe, peue lom sithon. Ha, nyoe nyang peureulée. Cuman cara jih bék reuncana geutanyoe, nyoe tanyoe ka tatanyong. Nyoe siap. Ukeue hamba bah watée lé, mandum siap, ka nyo? Ka nyo? Eunteuk watée keujadian kiban? Watée keujadian. Lheueh-lheueh nyoe. Ya, nyoe ka beutôi watée tapeugah budoe keu roh beuet nyan ka beutôi. Man pajan mulai, insya Allah singoh tamulai. Nyoe eunteuk na peubeureh nyoe ilée peubeureh jih. Peue lom tapeugah, tapeusangkot ngon padé blang. Nyoe padé mantong ubit nyoe lheueh-lheueh keumukoh. Ka meudaleh keu padé jih. Óh lheueh nyan lom na khanduri bak mawa. Lheueh-lheueh khanduri bak mawa tu. Nyoe tahadapi khanduri lé. Lheueh-lheueh nyan. Ha, meunyoe na aneuk, alah lheueh-lheueh tapeukawen di dara ilée. Abéh tasangkot meusaboh nyan. Nyan keuneuk leubuet hana jadeh, ka meusangkot pawot duek meusaboh nyan, hana jadeh. Nyan kheueh nyang neupeuingat lé Ibnu Athaillah, sidroe ulama aulia Allah, lam kitab Hikam. Peue neupeugah, "Ihalatukal a'mal ilal faragh min hamaqatin nafsi." Mengalihkan amal kebaikanmu kepada waktu yang kosong, itu daripada kebodohan hati. Pakon geutanyoe hana sukses? Tacita-cita droe teuh untuk ureuëng baik. Tacita-cita droe teuh menjadi sempurna dalam beramal. Peue kendala jih? Karena selalu taalihkan tapeubuet kebaikan kepada watée nyang kosong dan tenang. Tapreh watée nyang paih. Nyan penyebab utama jih. Tapeupreh-peupreh, kana? Nyoe han paih meunyoe uroe nyoe. Meunyoe singoh han paih cit. Bak watée nyang leubeh nyaman, watée nyang leubeh teunang, watée nyang kosong, bék sibuk-sibuk, nyan barô tamulai. Na pikeran meunan? Biasa meunan? Nyang kheueh nyan penyebab lagée nyoe teuh. Meudeh keubeureukan ka keuramat tadi. Keu gara-gara nyan, nyan akai nyan. Mana reuncana beugét, beuh akai nyan. Meunyoe hana beuh, lagée sot lom. Han patéh. Nyang keuh inan penyebab lagée nyoe teuh. Han tateujeuet meumaté pih teuk uroe nyoe. Nyoe kan? Akai bak pupreh-pupreh. Meunyoe jameun, hai dia inong rôh dara. Alah. Teuh-teuh lheueh tameukeuluwarga teuh. Nyan taibadat keudroe teuh. Ha, nyoe inoe hampa teuh. Ka rôh lé lom lam dosa. Ha? Hampa teuh. Pajan lheueh-lheueh. Ha, lheueh meukeuluwarga. Watée ka meukeuluwarga, kau ka jeuet mulai ibadat. Kon, bèk inoe laju. Nyoe tabulan madu ilée, lheueh-lheueh nyoe teuh. Nyang tapike teuh ibadat. Meuka hana jadeh lom. Lheueh hana jadeh nyan, lheueh nyoe ka na aneuk miet. Ka na nyan, boh ka jeuet ibadat tu, ka abéh bulan madu. Kadang dia. Nyan pike, oh, pane paih aneuk miet nyoe. Ingat meusaboh nyan, meunaji meusaboh nyan, hampa tan ibadat. Bah rayeuk-rayeuk sinyak ilée. Nyan baru tan ibadat teuh keudroe teuh. Gohlom rayeuk nyan ka ubeut laén. Ka hana habéh-habéh. Oh, lé nyan bangka rayeuk ibacut, ka mulai ijak sikula. Hampa nyoe teupike keu lheueh-lheueh sikula aneuk miet ilée. Ya, lheueh-lheueh nyoe, ya, baru taibadat keudroe teuh. Iji pane na, phôi sikula SD, niet beulanja bacut. Meutamah panyang sikula, meutamah le beulanja lom, meutamah geuhot lom ulée teuh. Ka meutamah hana jadeh aju-aju. Nyoe kan? Watée dudoe, ka mulai ka sakét lam pha teuh. Watée takawén hanjeuet tapeutupat. Watée taseumayang, watée tabeudôh pane na, tabeudôh-beudôh na, trok-trok watée. Dijek, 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 dijek. Hana trok. Allahu Akbar. Nyan keuh watée nyan reuncana ibadat beujai that. Nyang hina ka jeumot, ka itimoh seumangat, teunaga hana lé. Hai sabab hana teuho tajôh lé. Cuma gét sit keutimbang that. Teutapi dudoe kon na taseusali. Meudiek jameun roh teuga jameun. Ha, tatui seumayang keudroe teuh mangat. Tarukuk, tasujud mangat. Ha, nyoe kon meunan. Rakaat phôn lé taseumayang ka hana tudip lé. Beurangkat phon nyoe, phon ka dua, phon lhèe barô phon. Igoe biasa ragu-ragu ka keu lhèe nyang keudeh. Idéh nyoe phon ka hana udép lé rakaat. Nyan keuh watèe nyan seumangat ibadat. Barô teuingat jameun. Teuböh watèe kosong. Meunyoe lôn kalon tanyoe nyoe mantong teuga-teuga nyoe hai trok teukeunong. Kan? Cuman cara jih sagai, bèk tunda waktu, langsong laju. Bèk preh-preh, lagèe ureueng manoe watèe beuselfie. Bèk tapreh u gob ilèe. Kiban cit buh taglôb laju lam ie, tacok, taplè laju. Selesai masalah. Nyang bèk tatunda-tunda. Ha. Maka nyoe hal nyang paleng penting, kunci rahasia. Ha. Sehingga Allah neupeugah lam Al-Quran. Ha. Untuk selamat dari neraka, jeuet keu penghuni syurga, neupeurintah lé Allah dengan kata-kata cepat. "Sari'u ila maghfiratim min rabbikum." Ha. Sari'u, watèe sari'u, bagah awak. Beubagah untuk keampunan dosa. Nyan dikeue seuh prang, watèe keuneuk muprang. Ha. Treun ayat, neupeurintah lé Allah. Cepat, maju lam seuh prang. Pakon ngon nyan amphon dosa. Ha, "Sari'u ila maghfiratim min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Cepat kepada keampunan dosa. Beucepat, bèk teulat, bèk lambat. Wa jannatin, kepada syurga. Cepat berlari ke syurga. Bèk dong lé, bèk piôh lé, plueng beudôh, picrok menuju syurga. Ngon peue tabeurlari? Deungon amal keubaikan. Makna beurlari ceupat bèk dong-dong, ka nyo? Bèk dong-dong, bèk piôh-piôh, bèk duek-duek. Ka meunan ceupat. Makna jih nyoe ceupat beurjalan, bèk dong-dong, bèk piôh-piôh beuramal untuk menuju syurga. Istighfar, berzikir terus-menerus, bèk piôh-piôh. Karena perjalanan menuju syurga, menjauh dari neraka adalah dengan amal kebaikan. Makin hana tapiôh-piôh, berarti tanyoe sedang berjalan menuju syurga. Nyoe tajak bak majlis taklim, taduek inoe majlis taklim. Nyoe beramal nyoe, nyan beuikhlas teuh. Walaupun tuboh taduek, tanyoe sedang mendekat u syurga, menjauh dari neraka. Asai ka tapeubuet amal kebaikan, nyan sedang berjalan menuju syurga. Jadi, beutaingat tanyoe. Teudeungoe tameuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan peue makna jih? Sedang bergerak, bergerak, bergerak menuju syurga. Watèe taseumbahyang, sedang bergerak menuju syurga. Meunyoe nyan tabayangkan, hana nikmat ibadah nyan. Tajak beudôh-beudôh di rumoh, tabeu langkah ho lôn jak, lôn jak bak majlis taklim, lôn jak mita ileumèe. Nyan seubeuna jih ngon nyan lah geutanyoe mendekat u syurga. Berarti tajak bak majlis taklim, taberzikir, taberibadah, seubeuna jih nyan hal nyang paleng nikmat dan paleng beuruntung, paleng indah. Karena pakon? Jih sedang menuju syurga. Nyang keu ngat nyan, keu hana laén nyang leubeh. Meuseu tapajoh bu. Nyan ho neujak tapajoh bu? Teungoh taduek tapajoh bu, nyan pasti menuju WC ke, ya? Ya kan? Gara-gara tapajoh bu, le tapajoh eumpeuen, siat payah tajak WC. Jadi keuneuk leubuet peue? Ha, duek pajoh bu nyan perjalanan menuju WC. Menuju toilet. Karena lheueh nyan payah tatoh kan? Ya kan? Meunyoe taberamal, modal untuk bayar dosa-dosa dan untuk mendapat pahala untuk jeuet keu penghuni syurga. Berarti peue? sedang menjauh dari neraka, membelakangi neraka menuju syurga. Ha. Maka nyoe keuh fungsi udeb. Nah, nyoe nyang peureulée. Maka untuk atra nyan, cara jih tapeugah bunoe mantong. Cara jih mangat sukses. Nah, meunyoe tatanyong reuncana, nyan hana ragu, langsung jaweueb. Kiban, na reuncana boh watée hana. Nyoe kiban ukeue nyoe, tapakék watée, tamanfaatkan watée maksimal, insya Allah, bérée. Nah, lé nyan, tatanyong hai tabunoe hana jadeh kon, lé-lé nyoe, nyan ka hana jadeh lé. Ha, kiban cit, langsung laju. Oh, tagumbu, tagumbu. Rhah bajée, rhah bajée, nyan-nyan robah beujeuet keu ibadat, mita iéleumé. Peue mantong nyang tapeubuet beujeuet keu ibadat, mita iéleumé. Ha. Abéh inan, hal-hal nyang pokok nyan langsung di dalam kebaikan-kebaikan. Keujeuet nyang paih watée geuatô lé Imam Al-Ghazali, lheueh suboh tanyoe nyan, nyan payah taduek siat, tareuncana, taprogram uroe nyoe, peue program ibadah nyang tapeubuet uroe nyoe. Ha, geuyue atô. Duek siat tatô nyoe uroe nyoe peue reuncana. Ha, tapiléh buet nyang paleng paih tapeubuet uroe nyan. Peurtama, meunyoe meunyangkot ngon keuhidupan, hai peureulée cit, tanyoe na makan minum, tanyoe na keubutuhan. Nyan peureulée cit tabeukeureuja. Ha, teutapi, bék sampai keunan mandum-mandum. Bék sampai habéh watée keunan mandum-mandum. Ha, jadi keusimpulan jih peue nyang peureulée tasadari, nyang neupeugah Nabi watée tasadari keudroe tanyoe cit, yaitu le that dua boh nikmat nyang teusia-siakan, harôh tamanfaat jeuet keu modal nyang paleng beuruntung, yaitu nikmat sehat dan kosong watée. Ha, saboh teuk peue, pakon geutanyoe harôh menjadi manusia yang baik dan kaya dengan amal kebaikan, karena na saboh keubodohan bak geutanyoe nyang hana tasadari. Peue? Ihalatukal a'mal ilal faragh. Selalu taalihkan berbuat amal kebaikan menunggu waktu yang kosong, waktu yang paih. Tapreh lheueh sibuk. Kiban cit, di dalam celah kesibukan isi, dalam celah kesibukan na watée siminét-siminét isi, na watée sijeuem-sijeuem isi. Bék preh pajan watée nyang paih. Nah, meuwatée kosong pih, bukon, meuwatée sibok pih geuyue pakai. Apalagi watée kosong. Itanyoe kon, watée sibok sikatan laju. Watée kosong taböh-böh, watée sibok ka leubeh hana. Ha, nyan inti jih. Maka seumangat jih harôh taingat sabe, geuyue reunong syurga, geuyue ingat keu neuraka, óh lheueh nyan bangkit membelakangi neuraka menuju syurga. Cara jih ikuti lagée iéleumé. Karena iéleumé nyang neuwarisi lé Rasulullah nyang geutanyoe beuet-beuet nyoe adalah tariqun ilal jannah, jalan keu syurga. Ha, udeb nyang paleng bahagia nyang keu lagée nyan. Nyan arti udeb. Ha, karena nyang nama jih dunia mandum seumeuntara, bék tapeususah droe. Susah jih seumeuntara, seunang jih juga seumeuntara. Ha. Maka taingat mantong peue nyang neupeuingat Nabi. Bék na pike ayah peuingat. Ha. Ayah nyoe hanya geupeutrok peue nyang neupeugah lé Nabi. Neupeugah lé Nabi, "Aksiru min zikri hazimil lazat." Beuleu lé gata taingat nyang potong keuseunangan dan keulazatan, yaitu keumatian. Ha, nyoe uroe teuk tanyoe mandum-mandum akan trok lam kubu. Pastikan bék tuwoe-tuwoe kubu nyan beujeuet keu keubon syurga. Nyan mantong lam ulée teuh. Ha, rumoh hana bèrèh ka keutan di keudéh. Sabab geutanyoe nyang trép idéh. Ha, nyan mantong. Maka peue nyang tapeubuet uroe nyoe, tanyoe tapeugét majlis taklim, mandum-mandum nyoe tameusapat lagèe nyoe uroe nyoe. Hanya untuk cari seumangat. Nyang hék kan gadôh seumangat nyoe. Pakon han item gét-gét, gadôh seumangat, maka tameusapat-sapat lagèe nyoe nyoe. Mangat itimoh seumangat. Leupah bahaya watèe gadôh seumangat. Hana galak teuk lé beu-o, teuingat keu peue laén, nyan ka bahaya. Ha, karena meunyoe na seumangat, nyan ka bèrèh. Maka tanyoe tapeugét keugiatan sabe-sabe, ha, tameusapat-sapat, peugét tausiah, supaya bèk padam-padam seumangat untuk tapeuseulamat droe teuh. Nyan ban. Jadi, peue nyang taingat ilèe phôn? Lhèe boh bunoe kan? Taneupeuingat lé Nabi. Nyang inti jih, bèk beuh-beuh watèe nyang kosong. Óh lheueh nyan, walaupun beuôk sehat, tamanfaatkan keusehatan nyan untuk keubaikan. Ha, sabab singoh meunyeusal watèe hana sehat. Ha, nyang keulhèe, jangan tunggu waktu kosong untuk beramal kebaikan. Meunyoe tameuseudeukah, bèk taprèh pèng leubèh. Asai na meuseudeukah aju. Ha, taingat mantong peue nyang neupeugah lé Nabi, "Ittaqin nar walau bisyaqqi tamrah." Selamatkan dirimu dari neraka walau dengan sebelah biji korma. Tanyoe nyang na modal untuk beramal kebaikan hana sineuk aneuk kurma. Sikhan, ngon sikhan nyan tapakèk bak kebaikan. Lagèe nyan neupeusan Nabi. Oh, han itueng lé ureueng, tabantu manok pih jeuet cit taniet kebaikan. Itanyoe hana pèng nyang tameuseudeukah, nyang na keureumoh u, ureueng pih han itueng, tapeubuet keubaikan keu binatang, keu makhluk Allah. Pokoknya lakukan kebaikan, beuôk modal lakukan, apalagi le. Ha, nyan harta-harta nyang ka na itanyoe nyan, nyang kirém u akhirat yue keudéh. Nyang leubèh-leubèh. Cok u akhirat yue, keudéh kubah. "Ma indakum yanfuzu wa ma indallahi baqin." Nyan ata nyang na bak jaroe gata nyan, nyang tapeuteun-peuteun uroe nyoe nyang gadôh nyan. Prèh saat jih hana lé keu gata. Teutapi peue neupeuingat, "Wa ma indallahi baq." Ata nyang ka takubah bak Allah tajadikan amal keubaikan, nyan nyang keukal keu gata. Nyan pih bèk tuwoe-tuwoe teuh, bèk kriet. Ha, bèk watèe meuseudeukah sit, pèng nyang ubeuet tapi tapiléh. Keudroe watèe tapeugah. Ya, keudroe watèe meuseudeukah nyoe keudroe u akhirat. Peue ôn? Ôn 1000. Ya, ôn 2000. Ôn 5000. Nyan kana hana ôn 2000. Ka keuh rhot 5000. Sigoe-goe rhot 10.000, hana mau tajok lé. Hai, ôn 2000 pih tan ka talakèe bak ngon pih hana pèng bicah. Ka keuh rhot 10.000. Keupeue nyan? Lôn neuk kubah keudroe walau uroe akhirat. Nyang laén kubah keu gob. Padahai Allah neupeuingat, "Ma indakum yanfuzu wa ma indallahi baq." Ha. Cuma meunoe ladôm kamoe teungku han teujeuet peugah bak droeneuh yum seudeukah, takot neupike lakèe keu teungku. Ka ya? Ha, ladôm yo keu ikheun lé gob teuh. Peugah seudeukah takot ikheun-kheun, nyan peue teungku gadôh mita seudeukah. Mai lôn peugah bak teungku, kon rugoe neupeubeuet. Kamoe buleuen-buleuen meuthon-thon tapeubeuet mantong kriet ureueng. Kuat that tapeubeuet ureueng nyan. Ya. Lam agama kan geuyue beuramal, geuyue infak. Ha, tapi mantong kriet ureueng nyang peubeuet. Leubeh meuseudeukah bacut kan pèp-pèp geuh. Meupat that tapeubeuet nyang ka beureukoh. Akai kriet hana gadoh-gadoh. Nyo kan? Kan rugoe tapeubeuet. Ha, geujeuet teuingat lôn nyoe almarhum Abu Samalanga, jameun Abu Nazis. Nyang geu-eu nyang kriet-kriet, nyang keuh ata nyang ureueng kriet nyang geupakèk sabe-sabe. Jameun na itangen geu-eu, nyang paleng kriet lam kawan nyang keuh itangen jih geupakèk sabe-sabe. Ka lakèe tangen siang, ka lakèe tangen siang. Sampai beugadoh kriet. Ha, dah dum ban bloe, andok barô keu geu-eu nyang paleng kriet. Ha? Kriet that nyan, han jeuet sagai teupèh buet gob. Nyang keuh ata nyang geulakèe. Geulakée sabe-sabe, geubaba gob ya lakée. Keupeue geupoh kriet nyan, bék keunong peunyakét kriet. Ha. Geuinoe nyoe peulom bak Sirajul Muhtadin, nyoe meurunoe infak. Ha. Meurunoe meuseudeukah. Ho tapakée ata geutanyoe. Singoh beuruntung singoh, untông na soe lakée seudeukah. Ha, inoe ka bloe moto ambulan kan. Ha. Keupeue? Untuk beuramal. Tabloe keudroe saboh sidroe, siat ék kan? Ramé-ramé singoh tina phala meukongsi, tina ramé-ramé meukongsi. Na phala sabe-sabe. Ha, meunyoe mungken nyoe tanyoe jamaah Sirajul Muhtadin di Bireuen nyoe peugöt rumoh sakét, tanyoe niet bantu ureuëng sakét. Kan? Tanyoe ka maté nyan beujalan, tanyoe tamah phala kan? Teungoh taneuk beudôh droe teuh tatamot beuramal hana mungken lé. Nyang keuh ngon amal jariah nyan. Ha, beuseumangatlah. Pokok jih untuk peuseulamat droe u neuraka nyan harôh beuseumangat. Hai Nabi peugah, 11 aneuëk kurma ngon 11 nyan tabeuramal peuseulamat droe bak neuraka. Tanyoe ka leubeh 11 tamiliki. Ka ya? Tapi tuwoe teuh adoh takubah-kubah. Kon tapakée keudroe teuh. Ha, dudoe ka rhot keu gob mandum-mandum. Boh watée maté teuh, kon ka tatanyoe. Pane na? Ha, lagée ureuëng na peugöt rumoh ubé raya. Ubé raya na peugöt rumoh. Keupeue mangat na pai duek aneuëk, na pai duek meulintée. Lheueh geupeugöt aneuëk hana iduek, meulintée hana iduek. Kon nyoe? Hai tem duek aneuëk, hai tem duek meulintée. Pokok jih dudoe ka rugoe. Hék mantong. Keuleubot tapuwoe u akhirat pih tan. Ha, maka nyoe keuh uroe nyoe. Ha, geutanyoe taduek uroe nyoe, nyoe alhamdulillah Allah mantong neubi keu geutanyoe até cinta keu iéleumé. Nyoe bék tuwoe beusyukur keu Allah. Hana mandum galak keu iéleumé, galak keu ibadat, tapi watée roh lagée nyoe, nyoe bék tuwoe-tuwoe beusyukur keu Allah. Ya Allah, neutamah lom seumangat lôn. Beusyukur keu Droen, ya Allah, neubi até lôn teuseuntuh cinta keu iéleumé, cinta untuk meusapat ngon ureuëng peubuet ibadah. Ya, nyan taufik dan hidayah Allah keu geutanyoe, beusyukur keu Allah. Ha, ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.